Ngok YouTube channel sopong appíng Mising kumríksudung. Odokké guys, ngo Debashish Taid. Guys, ngok sidé anu channel so ngok first video do hashtag vlog 1 do ngo nolum agom apir ko luka. Sidé ngok anu channel so yam ago yapé ngo dekko channel ém khulika, émpigela édé channel kídí success pala toma. So kapila success pala toma ji édém ngo hashtag vlog 2 ngok second video do ngo lubiyé komka. So guys, sidé hol ngok silok video sé second video sidé ngok anu channel sokké. So silok sidé ngok hashtag vlog 2 so ngo lubiyé, kapila ngo agotké khulipolam channel kídí do ngo kapila success pala toma ji. So guys, nolu video sém ajjoko sin skip mapé katéka. Odokké guys, nolu sin jodi anupé channel khulipom nam édunglo ba nolu sin jodi anupé channel khulitanglo, so nolukké sidé video sé, sidé ngok silok video sé aipé helpful yé. So émpila nolu sin ajjoko sin video sém skip mapé kalangka. Odokké guys, nolu jodi supalopé video sém like maranglo, so like tebo, ékmanglo nolu video dém kapgel nolu dukpagéku. So guys, video sém ngolu arombo labo. Agotké ngok channel kídí do ngok success pala manam reason dé hoise ki, ngok mistake. So guys, ngo okokné mistake toji ngo édém bulum nolum ngo appíng details sém ngo lungabiyé. So supakké anu anu creator kídí dégom, anu anu YouTuber kídí dégom édé mistake dém idak. So jate je nolu édém iyoka, émpila nolu video sém ajjoko sin skip mapé kala dutoka. So guys, ngokké édé channel kídí ngokké first mistake dé hoise, channel ém khulito, émpigela ngo bare bare ngo aminém olai tíla duto, édé hol ngokké ekta mistake. Odokké second mistake dé sémpé, ekta number do ki ngo Gmail ém dekko khuligela ngo dekko channel ém khulilíkla leto. So édé hol ngokké second mistake. Odokké third mistake dé hoise ngokké language category. So guys, ngokké language category dé hol ngokké third mistake, kapéné ngo language category dé ngo Assamese pé ngo select to, émpigela ngo léko Mising bhakha pé, odokké léko Hindi bhakha pé, odokké léko Assamese bhakha moto. So édé hol ngokké third mistake. Odokké guys, édégai ngokké agotké channel kídí do mistake kídí dé, success pala manam karon kídí dé, odokké kapé édémpé ikan émpé mílo, guys, nolu émpé kinung aipé guidelines ko rule ko duda, so édé rule kídí dém follow mangom nok channel grow ma bidak. Ngok supakké mistake appí dém ngo YouTube do rule kídí dém ngo follow mala ikang, so jate je nolu édém iyoka. Édémpé odokké ngokké doi dikang. Agotké channel kídí dok success pala manam karon kídí dé ngokké édémpé, ngolukké YouTube lok rule kídí dé ngo follow mala ngok channel kídí dé ngo success pala toma mane ngok channel kídí do. Odokké ngok channel ekta ngo dungai Debaso émna, édém ngo édíko aminém olai to son mane B-boy Street, Debaso, odokké Debashish Taid émna dekko olai to. Édé channel ngokké agbari kangaboi, 500 above kangaboi. Émpigela odo ngokké kapikané copyright guidance lagi pakkang, strike duitang mane strike duitang ko lagi pakkang na. Édé strike duitang dé kapé lagi kaji, ngo lubi soi. Jonai tokké ajon ektang ko, Hupa Thora émnam, tani dopsong lendung émdak do, odo ajon ektang ko malik bitagai je, édémpé ngoluk Mising tani akko, édémpé tekkela letang émna, édémpé Hupa Thora émna. So, édém ngo malik to édé tekke namdém, i bijer bijer nam kídí tekku nam kídí dém. So, édém malik kolo ngokké 5 minute ko ngokké dungkangai, mane 5 minute ko édé video dungkangai, odokké direct pé ngok mail do, ngok mane Gmail do direct pé notification gíto dé, édé ngok video dém ngo bulu mane remove paktoku, odokké strike ektang ko odokké lagi pakka. Odokké second strike dé ngokké sémpé lagikang, nolu émpé viewers mé kindung aipé, bík channel légom strike lagikang guys, so bím sin ngo tag dung émkolok, ngokké duitang ko édémpé strike lagi pakkang. So guys, nolu édémpé ajjoko sin imuro iyoka. Odokké ngo médung nolu je, supakké anu anu creator kídí dé, odokké anupé channel khulipéné kídí dé, sidé ngok video sokki nolu ajjoko YouTube dok bikhoye ajjoko kinpato émna, odokké ajjoko helpful kang émna ngok sidé video sé. Odokké jodi nolukképé ajjoko ngok video sé helpful kamílo, nolum jodi ajjo ngo hohai lato mílo, please ngok channel sém subscribe té, odokké like, share, comment dém ibila ulang, odokké ngo video malik dan mílo notification dé nolukoro aropé, odokké nolu first views la aropé ngok channel ém bell icon dém sin dobai lík bilangka, subscribe lík gela, odokké appíng Mising réngamé ngom support lík bilangka, ngom nolu appíngé support bilangka, odokké sidé ngok anu channel so nolu lodém lodém video patíla duyé, sidé hol ngo first video aru sidé second video sém ngo sémpé bonai tak, odokké nolu odokké third video kídí, fourth video kídí nolu jodi hashtag vlog 100 dom nolu katíla dupé mílo aipé ngok sidé video kídí sé interesting odokké aipé yirkanyé sin, karon ngo funny vlog émpé ngo bonai ye odokké traveling vlog ém odokké Ngo bojeko sidé video sém arai moge mabo. Odokké thanks for watching. Bye bye. Ako ríksulangkupé #vlog3 anu video do. Then bye bye. Singrangam uroi.